Muoz-doic aac, yietc zungv yiem longx. Naaiv duqv i hlaax nyeic nyei dorngx se mv duqv dorh muoz-doic faaux mbong. Liuz naaiv ih hnoi maaih ziangh hoc longx nyei, aengx dorh jienv muoz-doic faaux mbong daaih. Taux mv jiex mbong naaiv nziaaux hlo nyei oc. Mv baac se ndau wuov mbuo mv duqv muangx nziaaux. Ndau wuov ih hnoi aengx maaih ziangh hoc dorh jienv muoz-doic faaux taux naaiv daaih. Liuz nor, naaiv mv baac hlang deix nyei, naaiv diqv dien gorqv yiem naaiv Faac Guoqv deic-bung oc. Ziouc njiec ndiev bung daaih bun mienh camv mangc. Se ih hnoi daaih nyei jauv yie mbuo faaux naaiv zorng gu'nguaaic daaih, dorh jienv mienh muoz daaih mangc gaax, gorngv maaih haaix nyungc ndau wuov kuh mangc fai mv kuh mangc. Se naaiv Faac Guoqv nyei ndau wuov zorng naaiv ndau wuov yungz ngongh yungz maaz nyei dorngx. Ndau mbuo ndau wuov yietv taux naaiv lungh yuoqv lungh nor ndau mbuo bungx ngongh faaux naaiv daaih ndau wuov nyanc miev lo haaix. Se mienh muoz ganh mangc. Mingh mv diuh jauv naaiv dangh se maaih dorngx kuh mangc hnangv nor wuov, da'maanc aengx ziux deix bun mienh camv duqv buatc oc. Mv nzunc yie aengx huin mv aengx bung daaih, ziux deix mv bung bun mbuo mienh camv mangc. Naaiv se faaux hlang deix nyei. Ih hnoi mv baac se faaux duqv hlang deix nyei. Naaiv mouc om jienv orqc. Mouc om jienv nor mangc mv nangc buatc go. Mv baac se deix dangh dih aanx naaic, ndau wuov naaiv mouc siou deix. Ndau wuov mienh camv corc gauh buatc duqv go deix orqc. Yie ziux deix mv bung bun mbuo muoz-doic yietc zungv mangc gaax se hnangv haaix nor nzueic nyei fai. Naaiv ninh hitv naaiv se mangc mv gaengh zien, mv baac naaiv yietc diuh jauv naaiv deix dangh mingh hitv deix dangh nor yie mbuo aengx yangh mv bung nzuonx. Daaih yangh mv diuh jauv nzuonx naaiv, deix dangh dih aanx wuov ziux daaih nor corc gauh kuh mangc deix. Naaiv faaux naaiv daaih laangh nyei wuov muoz-doic aac, yaauc nyei. Se guaih dorh jienv muoz-doic daaih mangc naaiv, faaux naaiv mbong daaih hnangv, yaac mv maaih ndiangx, maaih deix miev zungv nqaai nzengc aqv. Naaiv nyei hnoi ba'laqc yuoqv haic. Liuz nor deix hnoi se aengx gauh laangh diqv dien nor, cingx daaih dorh jienv muoz-doic daaih. O, ih hnoi se maaih ziangh hoc longx daaih aux lungh opv. Yie mbuo lauh deix mv duqv faaux mbong aqv. Ih hnoi yie mbuo aengx daaih faaux dien mbong oc. Ih hnoi naaiv วันที่ 23 เดือน 8 2022. Yie mbuo daaih ziux dien daaih yangh jauv naaiv, daaih ziux dien naaiv jiex zorng bun mienh muoz mangc. Yaac mv nangc maaih wuonh qiex. Daaih gorx nduov wuov mouc om jienv. Mv baac deix dangh dieh aanx nor nziex ninh siou deix mv bei. Hnangv se gorngv ninh siou deix nor mbuo aengx buatc duqv gauh go nziex, aengx haih buatc duqv gauh yaauc. Naaiv lungh ndorm zanc 8 โมง nyei ziangh hoc nor, se nduov wuov mouc om jienv nyei. Laengz zingh oc. Laengz zingh mienh muoz mangc. Naaiv ih hnoi mv baac se daaih mv daan yie mbuo ganh i dauh oc, maaih dauh nziez maac caux jienv daaih nyei. Dauh gu'junc mv baac henv nyei. Maaih deix gu'jaic mv baac mv henv, naaiv gu'junc mv baac henv nyei, ninh haaix zanc yaac caux yie mbuo daaih duqv nyei. Deix dangh daaih aengx ziux deix. Laengz zingh mbuo muoz-doic mangc yie mbuo. Janx nyei maaz gan jienv yie mbuo mingh loh. Ga'long ga'long ga'long. Naaiv lomc zaangc janx nyei maaz, mv baac yie mbuo taux naaiv lorqc, mbuo zuoqc gorx caux yie mbuo daaih haiz gamh nziex deix ninh nyei. Ça va? Ça va? Ninh mbuo laaic duqv yie mbuo zoux ninh mbuo nyei ziouv naaiv, mbuo mv zeiz ziouv oc. Ndorm dauh, ndorm dauh yaac hnangv nor. Gan jienv mbuo mingh loh. Mangc gaax janx nyei, janx nyei maaz bungx faaux naaiv daaih, nyanc gau miev, nyanc gau miev junc gau. Mangc gaax muonh muonh nyei nzueic mv nzueic aqv. Ninh hitv faaux taux ndau. Naaiv mbuo mangc mv buatc wuov, mouc om cung mingh. Naaiv mbuo faaux taux ndau mbuo hitv norm kuonx nor. Daaih duqv lauh deix loh, daaih duqv i mong. I norm ziangh hoc aqv. Yangh duqv i norm ziangh hoc nor. Hitv dien kuonx dorn liuz da'maanc mingh. Liuz yie mbuo aengx mangc jienv ndau naaiv, jienv maengx naaiv faaux, faaux mingh liuz nor, wuov nzunc hnoi hnangv maengx bung wuov, mv bung naaiv oc. Ndau naaiv maaih norm mbong hlaang nyei. Naaiv ih zanc mouc zaux jienv nor mangc mv buatc. Yie mbuo aengx oix zuqc mingh naaic, aengx faaux norm mbong, mbien lo haav. Ni luo faaux taux naaiv. Faaux taux naaiv, laanh diqv dien ga'naaiv, bun mbuo zorqv qaqv. Mangc gaax mbuo nyanc. Nyanc ga'naaiv nqaai dangh nqaengx nqaetc nqaetc. Mienh muoz, mbuo mangc gaax a'jang hnangv wuov nor. Naaiv daaih a'jang wuon daaih yie naaiv, yie daaih zueiz naaiv orqc ziux. Naaiv yie gorngv wuov ngaanc mbong wuov, aav dangh faaux wuov ngaanc mbong. Yie mbuo mingh ngaanc norm mbong oc. Ih zanc naaiv mouc siou deix mi'aqv, naaiv nzueic gorx. Wow. A'nyanc mingh gaeqv niaa, mangc gaax maaih maiv fai maah. Maaih lorqc, ih zanc dengh dengh cuotv niaa. Mienh muoz, mbuo mangc gaax gengh nzueic loh, gu'nguaaic lungh nziouv maeng nyei, mangc gaax nduqc dangh hnangv. Mbuo mangc gaax, mangc gaax gengh. Mbuo nyorng jienv faaux ndau, faaux dangh mv norm liuz, jiex wuov maengx mingh aengx faaux ngaanc aqv. O, nzueic nyei oc. Duqv buatc deix hnangv nor mv baac nzueic nyei. Mienh muoz se a'hneiv nyei lorqc mv nzunc naaiv. Su nziex taux ndau aengx mangc mingh haaix bung? Mingh bung. Jauv aac? Jauv daaih mingh naaic. Aengx faaux jiex fai njiec jiex? Gong-gaangc. Gong-gaangc naaiv kekv kekv nyei mi'aqv loh. Kungx faaux jiex hnangv nor ga'sie, mienh muoz haengx hae nyei. Gaax, dorh jienv mienh muoz faaux. Ih zanc taux mienh hlaaix mbietc naaiv nor hnangv. Ui, ndau hungh hec. Ndau aengx, mouc aengx om jienv aqv. Mienh muoz aac, mbuo mangc gaax naaiv. Mv bung aeqv, mouc corc haaix nor daaih lorz mbuo loh mouc. Aeqv, mv bung aeqv, njang mi'aqv. Bung njang mi'aqv nor, yie mbuo mangc ziangx jiex mbong naaic faaux. Faaux gau aengx ziux deix nqa'haav nqaang bun mienh muoz mangc. Jangx yie mbuo yiem ndiev maengx naaic faaux daaih. Mangc gaax mienh muoz aac. Nzueic nyei naaiv. Mienh muoz ganh mangc aqv. Naaiv norm zorng naaiv se ninh mbuo heuc Pyrénées Zorng orqc. Pyrénées naaic ninh se maaih ziex norm zorng gapv daaih yietc diuh. Ndau wuov hnangv Janx nor hnangv gorngv hnangv limc nor nyei, yietc norm borqv yietc norm, yietc norm borqv yietc norm. Kouv daic wuov mienh muoz. Faaux taux ndau. Mv baac zuqc faaux naaiv, faaux ndau gu'nguaaic. Maaih i douc jauv. Faaux dorngx diuh mingh aengx maaih diuh. Aengx maaih diuh. Aengx maaih diuh liuz aqv. Taux mbuo nyei oix mingh wuov norm dorngx aqv. Naaiv mienh muoz zueiz jiu biauv mangc yie wuov TV lo haaix, mangc yie wuov tablet ni, iPad ni, nor buatc hungh heic nyei lorqc. Se gorngv mbuo za'gengh yangh nor mv baac naanh nyei oc, hlo deix nyei oc. Naaiv taux yie mbuo oix daaih nyei dorngx aqv oc. Taux wuov hlang jiex wuov norm dorngx aqv. Naaiv dongh qiex maengx naaiv, janx-baqv jienv biaav nyei wuov. Hiuv duqv mv deix ndau nor, zieqv duqv aqv lorqc. Naaiv, mbuo ganh mangc gaax oc. Zieqv duqv zieqv mv duqv mv bei. Naaiv, wuov maengx bung ziqc mbong naaic, wuov maengx bung ziqc mbong naaic ndau wuov Spain deic-bung aqv. Nzueic nyei oc mienh muoz. Mbuo taux gu'nguaaic mi'aqv. Nzunc hnoi taux yie faaux lorqc. Naaiv taux naaiv nor, ninh mbuo gorngv hlang sutv wuov norm dorngx nor. Yie ziux mv dien, ziux mv dien naaiv faam-bung feix louc huing gormx. Naaiv maaih gaeng camv haic oc, mv baac deix gaeng naaiv ninh mv ngaatc mienh. Ninh yaac mv nzopc mienh. Ninh liuz guaix fiau ndau hnangv. Naaiv domh caeng lungh wuov nyunc ziux jienv yie nyei. Amx daaih mbuo duqv yaauc nyei fai mv yaauc oc, mienh muoz aac. Hnangv yaauc naaiv se lomh nzoih tengx jienv mangc. Mv yaauc mv haih fungc zoux. Zoix mangc dieh nzunc, amx duqv yaauc daaih mangc dieh nzunc nyei sic. Mv maaih haaix nyungc gorngv camv yaac mv haih zuotc mv duqv nyungc gorngv. Gorngv deix mienh waac yaac gorngv mv benx, mv haih fungc zoux aqv. Se nduov laengz zingh mbuo mienh muoz. Yietc zungv ceix jienv mangc dieh dieh jauv yie mbuo aengx mingh aqv. Dangh nzuonx maengx yie mbuo aengx buatc haaix nyungc yie mbuo daaih aengx amx oc. Nyei se hnangv nor. Naaiv yie mbuo taux norm mbong liuz aqv. Wuov nzunc hnoi yie mbuo aengx norm maiv hlang jiex mv baac norm dorngx naaiv hlang jiex. Mv baac wuov nzunc hnoi yie mbuo yaac mv yiem naaiv nyanc hnaangx. Naaiv jangx 11 norm bienx liuz naaiv, wuov haav bung mbuo mv duqv buatc benx orqc. Liuz naaiv aengx dorh jienv mienh muoz faaux ngaanc norm nor. Faaux ngaanc norm mienh mbuo mangc duqv buatc wuov haav bung. Aeqv, muoz-doic aengx zuov jienv mangc oc. Naaiv yie naaiv mingh wuov mv baac nziex maaih 20 buon, 30 buon fai seix mingh mangc gaax. Naaiv lungh aanx mv aanx wuov hitv wuov kouv aqv. Dongh naaic ninh mbuo haiz nda'maauh wuov, mv zeiz hnyouv sie, daaih yangh lauh aqv nyei. Yangh lauh aqv nor haiz mau mau wuov lorqc. Mv baac mbuo aengx dorh jienv mienh muoz aengx faaux gaax taux norm, mienh muoz zuov mangc oc. A'jang yie wuov ngaanc norm, ih zanc aengx taux norm loh. A'jang mbuo mangc jiex daaih hnangv nor. Gorngv Naaiv, yie dorh mienh muoz mangc dangh. Naaiv mv baac mv ndongc haaix hlang lorqc naaiv. Naaiv, Costa de Beta, 1716 metv, yiem naaiv gu'nguaaic altitude. Naaiv yie mbuo taux aqv. Taux naaiv hlang jiex norm dorngx. Dauh, naaiv taux naaiv, dongh yie mbuo gorngv oix daaih wuov. Naaiv, jiex yie mbuo yiem ngaanc wuov jiex daaih. Taux ngaanc, wuov ngaanc norm naaic aengx gauh hlang diqv dien norm. Mv baac mv diuh jauv nyei, jauv wuov sen daaih dongh naaiv, dongh norm nzaangc naaiv, funx gorngv Jose de Beta. Dongh naaiv, wuov nzunc hnoi naaiv mbuo mangc njiec mv bung mangc gaax. Jiex gorngv dorh jienv mbuo jiex mv bung daaih mangc wuov hnangv nor naaiv. Wuov ngaanc norm zorng dongh ndau mbu'ndongx. Ih zanc dongh ndau norm naaiv, norm jiex mingh deix wuov norm wuov ngaanc maengx wuov. Norm naaic yie mbuo taux liuz aqv. Hlang nyei wuov. Bun mbuo mangc dangh. Nzueic nyei orqc. Nzueic mv nzueic se mienh muoz mbuo ganh mangc aqv. Loz gorngv mbuox mbuo nzueic nyei, nzueic nyei, benx zuqc mbuo mangc mv nzueic yaac mv bei. Yie mbuo nor, se dorh jienv m'zing taux naaiv daaih. Mv baac mbuo yaac div duqv gorngv yie mbuo ziux mv deix fangx dorh nzuonx bun jienv mbuo mangc. Haaix dauh duqv buatc liuz se daaih hiuv duqv gorngv naaiv Faac Guoqv deic-bung. Naaiv hnangv nor, naaiv Faac Guoqv wuov, maaih diqv dien gorqv hnangv lorqc yie mbuo daaih naaiv. Wuov ndau deix corc njiec ndiev maengx bung mingh laangh nyei. O, ih zanc norm ziangh hoc maaih mbuonx torngv jienv gengh laangh gau niaa, yaauc gau niaa. Naaiv nor yie mbuo yiem naaiv nyanc lungh aanx naaiv oc, mienh muoz aac. Norm dorngx naaiv nzengc nyei. Jang yie mbuo yiem naaiv nyanc liuz hnaangx, hlang jiex dauh aqv, norm dorngx nyanc liuz aqv. Aengx bun mbuo mangc deix mv bung liuz, aengx wuov nzunc hnoi yie mbuo oix zuqc aengx njiec aqv. Da'nqaang njiec aqv. Wuov ngaanv nzorng naaic mv baac corc aengx maaih ndau wuov, maaih snow nyei wuov. Naaiv mbuo yiem naaiv norm ndau la'bieiv-zorng gu'nguaaic naaic, nyanc liuz hnaangx nor, mbuo mv baac njiec loh. Mbuo mv baac njiec aqv. Nor nzunc hnoi yie mbuo aengx dorh jienv mienh muoz nzuonx naaiv oc. Mv nzunc naaiv, mbuo nzuonx loh, mv nzunc naaiv. Heuc jienv mbuo wuonh daaih oc, mv nzunc naaiv. Yie mbuo faaux gau zorng nzuonx aqv oc. Buatc lungh jieqv aqv, mv baac hnamv daaih mbiungc nor ninh corc mv duih. Ndorm daaih naaiv se daaih buatc hnangv nor, om jienv daaih nyei. Yie mbuo jangx taux jiex norm zorng naaic, aengx mbienv wuov haav aengx maaih norm, yie mbuo aengx youh haav norm jiex taux norm da'nyeic norm. Nzunc hnoi yie mbuo nzuonx taux naaiv. O, naaiv maaih bung naaic nduov mouc guon nzengc mi'aqv loh. Mouc guon nzengc mi'aqv nor, nzunc hnoi mv bung se buatc njang diqv dien daaih, buatc wuov ngaanc lungh gorn wuov maeng nyei, jiex zorng mbuov nyei liuz, mv ndau mouc aengx taux loh. Mouc aengx taux ndau daaih. Deix mouc naaic daaih hnangv nor ziangh hnoi nyei. Gan jienv deix i norm horngz bieqc wuov bung yaac bieqc wuov bung, daaih mv haih mingh haaix ndau. Mv diuh jauv nor, daaih gorngv duqv buatc ninh tong nyei nyungc mv maaih mbu'ziex nzunc lorqc. Se naaiv daaih, nduov, bieqc nyungc hlaax daaih naaiv, janx nyei betv hlaax naaiv nor daaih, taux naaiv nduov, lungh opv nyei hnoi taux aqv. Lungh opv douc liuz ninh duih mbiungc liuz nor, lauh ninh yaac aengx cuotv jou aqv. Benx mangc, benx mangc, baac lungh guaix ziux deix an jienv naaiv bun mienh muoz mangc hnangv oc. Nzunc hnoi yie mbuo mangc jienv ndiev njiec loh. Wuov ndau daaih nziex maac ninh gorngv cingx faaux yaac mbietc haic, hitv njiec mv duqv, mbietc haic nyei fai mv haic. Njiec maengx nor, njiec maengx nor zaux gauh haih nyuoqc jaan aqv. Naaiv lauh deix, lauh deix mv yangh aqv. Lauh deix mv yangh nor zaux haih nyuoqc jaan nyei oc. Gaav jienv meih deix mouc naaic ninh daaih ziangh hnoi nor tuix faaux tuix njiec. Muoz-doic aac, se gorngv mv diuh video se nzengc njiec mbuo naaiv, yie mbuo yaac dorh jienv mienh muoz njiec taux naaiv aqv. Gorngv zoux daaih yaac mv benx mangc, se la'guaih mangc hnangv oc. Ndau wuov gorngv bun mienh muoz-doic yiem nyeic guoqv nyei, se duqv hiuv gorngv yie mbuo Faac Guoqv deic-bung mv baac se maaih dorngx mingh nziaauc, mingh sorngx qaqv oc, mingh nziaauc deix. Liuz naaiv jiex daaih se gorngv tov laengz zingh meih mbuo daaih mangc nyei mienh, se gorngv bun mbuo maaih njien-youh hnyouv nyei daaih mangc. Mangc liuz se gorngv bun mbuo yietc zungv baengh orn nyei oc. Se video yaac nzengc njiec mbuo naaiv. A'cingx lungh aanx wuov, mangc gaax yiem wuov jiex zorng, dongh ih zanc naaic norm dorngx naaic, yie mbuo yiem naaic wuov maengx bung njiec daaih, gan jienv naaiv zorng-laengh hnangv nor njiec nzuonx, ninh hitv nzuonx taux naaiv. Se gorngv oix mbuox mienh camv, bun deix hnyouv qaqv, tengx hnyouv qaqv yie mbuo orqc, faaux mbong nyei mienh, tengx zoux jienv naaiv subscribe. Se gorngv hnangv mbuo zoux jienv subscribe ziangh hoc lauh naaic, hnangv yie mbuo maaih siang video cuotv, mingh haaix ndau, aengx mingh haaix norm mbong wuov, se Google ninh bung ninh mbuox mbuo, mbuo mv zuqc mingh pan mangc. Hnangv naaic se mbuo dingh norm video mbuo daaih mangc aengx buangh jiex. Laengz zingh camv jiex oc, baengh orn nyei.